Khohlakeleyo akuguquka ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo, enze okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyawulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Ngokuba izigqitho zam ndizazi, isono sam sisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Madini kaThixo angumoya owaphukileyo, intliziyo yaphukileyo negqobhokileyo, akuyi kuyidela, Thixo. Nikrazule intliziyo yenu, kungabi zingubo zenu. Niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba yena, equmba kade, enobubele obukhulu, enosizi ngobubi. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo, nakuba sivukele ngakuyo singaliphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu, lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Lohlwaye, Yehova, kodwa ngokufanelekileyo, kungabi ngengqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Guqukani, ngokuba ubukumkani bezulu bukufuphi. Xeshikweni sitshona ukuthi asinabo ubono, siyazikhohlisa thina, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sizivumayo izono zethu, unyanisekile yena, ulungile kanjalo, ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, sibhalwe singcwele siyasiyala kwiindawo ngeendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesingahanahanisi sizifihle ebusweni boThixo bobawo namandla onke, Bawo wethu sezulwini, koko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo, nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe netarhu lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, ukuba manipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini, lisithi emva kwam.